Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorar bái Muhammad Riyaz. Aijja onorar sámne eggúa añí onoráre aijja lamattú kessú point diyé, e jinis inor babote onoráre fora gorí deháiyum. Lamattú ze topic asé, e topic inor fora gorí babote onoráre cíkaiyum. Toi jinis in bicí añárar lói bicí most important, añára añára mone gorí, ar inor mazé maincé búl gorí félai. Ki hoilé everything, something, anything, nothing. E sairgúa saiyum añára, abar in beggún milai añára quick tips ore saiyum. Toi añára cúru gorí tóile sób gorí. Foila cúru añára saiyum de óilde everything. Everything hoóde íbar mani ki, ar íba kiyólla estemal gorí, ar íba ki kiyóre refer gorí añára yián sai. Íba bóle refers to all things for 100%. Everything hoóde íba bóle 100% foijjonto hár ekkán sizolla estemal goríbo de, maincólla no. Everything mani sizolla estemal goríbo de. Abar hoóde used in positive sentence. Positive sentence ot estemal goríbo, complete furafurir mazé, total mazé ki goríbo, estemal goríbo, no exception. Cécor mazé ki no goríbo, céc hoiyóre estemal no goríbo. Example sailé bicí buzí mara aró. Example mazé de, everything in the room was clean. Fottí ekkán room or mazé ki accíl bóle, clean accíl, sáf accíl. She told me, íba añáre hoil, everything, fottí ekkán añáre hoil, about her trips, íbar sóforor babote. 3 nombor mazé de, everything will be fine. Fottí ekkán thík ói aibó, bála ói aibó, don't worry, sinta no goijjó. 4 nombor mazé de, he lost everything. Héte beggún hára félaiye hoóde. He lost everything. Héte beggún hára félaiye in the fire, oinor mazé. Buijjó né? Everything hoilé kengóri estemal ói. Baade 5 nombor mazé de, everything is possible. Fottí ekkán sombob asé, if you try. Zodi tui kucíc gorí tákile tui fottí ekkán fariba hoóde. Buijjó né? Tóile añára 2 nombor cíkiyum de, something hoóde íbare. Something hoóde íba kiyólla estemal goré sai. Something hoóde íba bóle estemal goré de bóle refers to an unspecific, unknown things. Osinna ekkán jinis, mane ador ze ekkán jinis ólla estemal goríbo. Jinis ólla añí no zani, yián ki jinis añí hoiyó no fari. Yián ólla bóli something hoóde íba estemal gorá foribó. Used mostly in positive sentence. Positive sentence mazé estemal goríbo, and offer, ar offer de estemal goríbo, ar request mazé ki goríbo, estemal goríbo. Buijjó né? Tóile añára example mazé saidde dekíle, I have something, añáttun kessú asé, to tell you, tuáñre hoibolla bóli añáttun kessú asé hoóde né. 2 nombor mazé de, 2 nombor mazé de, there is something, ere kessú, in my bag, ere añár bag or mazé kessú asé hoóde né. There is something in my bag, ere añár bag or mazé kessú asé. Baade 3 nombor mazé hoóde, would you like, tui fosón goró né, something, kessú, to drink, fibolla, tui kessú fibolla soó né hoóde né. Baade 4 nombor mazé de, she heard something, íba kessú fúinnil, outside, baáre, outside the window, íba kirkir baáttun kessú fúinnil hoóde né. 5 nombor mazé hoóde ki, let's do something, aiyó kessú gorí goi, fun today, aiyó kessú, aiyó aijja kessú kúci gorí goi hoóde né. Tóile añára acá gorí, 2 nombor buijjí bála gorí ore, añára 3 nombor mazé saiyum. 3 nombor mazé de anything. Anything hoóde íba kiyólla estemal goré, hoóde íba kiyóre refer goré hoilé, anything hoóde íba refer goré de, refers to any possible, kessú things, siz ókkol. Kessú sombob asé de gorí fare de endilla sizolla ki goríbo? Anything hoóde íbare estemal goré. Aró hoóde used in question, question mazé estemal goríbo, negative question mazé estemal goríbo, and conditional question mazé estemal goríbo. Can means mani óibo de, it doesn't matter, hono somosya nai, which, what, ziyán óuk, zannán óuk, tottú sinta gorá no foribó hoóde né. Tóile añára example mazé sai de dekíle añára bála gorí buziyum. Example mazé de, do you need anything? Tuáñttú kessú laibo né hoóde. Do you need anything from the shop? Duanottú tuáñttú kessú laibo né? Duanottú tuáñttú kessú laibo né hoóde né. Baade asé de 2 nombor mazé, I don't have anything, añáttun kessú nai, to say, hoibolla. Añáttu hoibolla kessú nai hoóde. Buijjó né? Baade 3 nombor mazé asé de, you can ask me anything? Tuñí añáttu kessú fusár gorí faribá. Tuñí añáttu kessú fusár gorí faribá. Sair lombor mazé asé de, if you need anything, zodi tuáñttu kessú lage de ói tákile, just call me, sirif añáre kol maribán de uggúa. Sirif añáre dhakaiban de, hoói faribán. Baade fañs lombor mazé hoódde, he didn't eat, ete no háil, anything, ete kessú no háil, ete kessú no há, all day, sára din ete kessú no há hoódde. Buijjó né? Tóile acá gorí añára tin lombor buijjí, añára sair lombor saiyum. Sair lombor ibá óilde cécor part, nothing. Nothing mani kessú no. Nothing mani kessú no. Ibá kiyóre refer gorér mani ki sai? Means no single things. Ibá mani en de, mani single, single sisolla. Ebbe zeruriya kessú no. En hoóde thaim añára en lekka siz mazé tongor zone nothing hoói fari. Aró hoódde use in negative meaning. Añára negative mani mazé estemal goijjum, but without not. Not or estemal no gorí ore añára kintu negative mazé estemal goijjum fari. Tóile añára example mazé saijje ekile añára bála gorí buziyum. Tai example mazé asé de fore cúruttún ek lombor mazé, there is nothing, ere kessú nai. In the box. Ere box or mazé ki nai bóle? Kessú nai, hoódde né? Baade asé dui lombor mazé, she said nothing. She said nothing. Ibá kessú no hoó. Ibá kessú no hoil. To me. Ar ibá kessú no hoto. Hoódde né? Baade asé tin lombor ot, nothing is impossible hoódde. Nothing is impossible. Tui kessú no faribá hoódde, yián kessú no hoódde. Impossible hoódde kessú no hoódde. Mani nothing is impossible. Nothing mani de kessú sombob no de endilla jinis hoódde né. I have nothing. Añáttun kessú nai. To do today. Aijja añáttu goríbolla kessú nai hoódde. I have nothing to do today. Aijja añáttu goríbolla kessú nai hoódde né. He did nothing wrong. Ete kessú búl no goré hoódde. He did nothing wrong. Ete kessú búl no goré. Kintu mani nothing ete kintu not no aiyér, tarfore negative mani aiyér, buijjó né? Tai acá gorí añára ze sobok ibá cíkkilam de ín óilde outcome area. Learning outcome aijja añára cíkkilam de ín. Tóile aijja añára cíkkilam de ín óilde ki ki? Onora foillé hoiyé fán quick tips or mazé añára cíkiyum boi. Ín añára sairgór babote foijjí, ín ore sairgór mane añára shortcut or mazé ki hoó? Everything hoóde ibá ore hárkkan sizolla estemal gorí. Ar something hoóde ibá estemal gorí añára ekkán osinno adójja onna fáinna ekká jinis olla estemal goríyum. Baade anything hoóde ibá añára estemal goríyum de bóle negative question olla buli ore ar conditional question olla buli ore estemal goríyum. Ar possible jinis olla estemal goríyum. Nothing hoóde ibá añára estemal goríyum de hono siz olla, hono siz olla, ba ze hono siz, hárkkan no, no ze siz olla estemal goríyum de, buijjó né? Tai acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.